Hey guys, appíngém ngok Dinesh Kaman Official YouTube channel sopé kumríksudung. Siroka video sém ngo YouTube ém kapé khulígela kapé poisa income paraji édé bikhoy dém ngo lubikol gídung. To continue video dém nolu katíl dolangka. Firstly, sé video sém actually ngolukké sék séko YouTube ém khulijo rakji aru YouTube ém sék séko use la duji bulu kamangom aiyépé, ngolukké notun YouTubers, mane sék séko notunpé YouTube khulígela poisa income lerakji, bulu sé video sém kanggom aiyé. So ngokké experience palor pora ngo okom kindaji ngo lubikol gíyé. So video sém continue katíl dolangka. Ngolu YouTube ém kapé create gíkula kapé video upload parakji, kapé video upload pamílo kapé viral dang aru kapé poisa income dakji, édé gutei video sém kalangka, appídém kinyé poisa. Jene dhora sé YouTube channel sém nolu sémpé khulilangka, sé YouTube channel sém khulidak pasot, jene dhora sé ngokké Dinesh Music Videos, sé Dinesh Music Videos YouTube channel, your channel, your channel émgela émbum. Sé ngok Dinesh Music Videos. Nolukké sin sémpé jodi YouTube channel dém bím create dak pasot, mane YouTube channel ektang dudagaibo. Édé YouTube channel dém nolu sok settings sokki nolu ajoko modify lai mane. Kapé modify lai, kapéné supak ngok net sé ajok slow dung, video dé loading ladung baru. Jene dhora sé description, mane channel dok amin dém sin change lai, sé ngokké Dinesh Music Videos, Dinesh Music Videos émna dung, sém jodi ngo change lai pamílo Dinesh Music Videos, édém ngo change lai, three name changes, hello every 90 days, mane 90 din do tinibar ko amin dém change lai, émpé change ngokké sé bar Dinesh Music Videos. So description do, mane sé channel sokké description, no oko légang kiba kibi eitu, so channel dém, so. Odokké photo, ngokké logo, mane photo sé ilikla latak sé, photo, sé photo kuri sém sin change ladak, oko légang ila lagi. Odokké video kapé upload gíyén. Actually sémpé ludak, subscriber ké upor depend gela sé video ngo sé plus sign so, sé plus sign so dudak, plus do mane video upload pamílo sé video so click parak sémpé. Video upload dak, jikunu video sé oko video ngo upload panamaji, jene dhora supak sé video sém aina. Sé video sém upload pamílo, hémpi pai, title likhi pai so. Title ngok sé video sé. Hey guys, appíngém ngok Dinesh Kaman Official YouTube channel sopé kumríksudung. Jodi sé video sém ngo how to create YouTube account émna jodi ngo likhi pamílo sémpé title dém likhi pai, how to create YouTube account. How to create YouTube account, édémpé title likhi likhe émbum so description box dém likhi pai, Dinesh Kaman itu itu, émpé Dinesh Kaman itu itu, kiba kibi, description do mane so bikhoy likhi pai. Odokké ha private, ngo supak private lala tak, sém public. Édémpé. Gotike, sémpi gela video upload la no subscriber 1000 ki idak pasot aru 4000 watch time idak pasot mane monetization émna option ag dudak, édé monetization dém on pai. Odokké Google AdSense dok advertise biyé aru advertise bigela émbum, YouTube do poisa adak. Ngo YouTube do next video do ngo aru bonai tilige YouTube do ki poisa kapé adakji aru YouTube bank account dém kapé link padakji, bank account mane nokké personal bank account dok logot do kapé link padakji, édé video kídém sin ngo next time bonaiye. Odokké supak first YouTube video bonai bonai gela YouTube do upload toka. Upload gela subscriber dém borai potoka, odokké lédupé, video subscriber pasot ngo aru next video bonai tilge. Supak nolu katoka ngo sé video sém, a new Mising video. Onjala émnam sé bí, 4,47,000 sé view. Odok, isé Nasan Bike émna Sorbeswar kaiké ngo ajajan konang kídém somoka sé sin, 4,86,000 mane view. Sé bí sé annyi sok difference dém katoka, sé annyi sok mane ngokké income dé édíkkoji kalangka, sé sok income dé édíkan sok, sé income dé kato, sé hémpi gela émbum sé onjala, go to video analytic, so sémpé click lang ngo dekhai biyé supak, sé revenue. Revenue do kadak pasot last 28 days do mane 3. $10 ko mane last 28 days mane sé masokké income. Odokké sém ngo total mane lifetime income dém kayé gutei mane video dém upload dak dokké silo lopé édík sé video sokki poisa income kaboji, édém ngo léngkan biyé supak. $45.98, $45.98 mane January 21 do ngo, January 21 do sé video sém upload takgai, odokké May 2020, mane 20 so upload takgai. Odokké sém nolu émpé Google do $45.98 sém mane Indian rupees pé édík idak jérém nolu kalangka. Odokké supak mane sémyang view kayadak, sémyang dekko view kayadak, sé Nasan Bike Sorbeswar kai ké sé, sé. Élé bí 4 lakh kiba eta view asile, odokké sé bí 4,86,000 view. Sokké go analytic dém kanangka difference dém. Revenue. Sé bí last 28 days to bí mane $0.28. Odokké lifetime dém jodi ngolu kapé mílo, lifetime dém kayé, lifetime mane upload dak dokké silo lopé okol $8.05. Tar mane édé kapil idak ji ngo édém lubipé, sém ngo sé video kídí sé asile mane ajon kokang kídém ngo somolai sém made for kids émna ngo mane sé video sém ajon ko kídídok légapé ngo sé video sém bonai takai, ajon ko kídí sé video sém kana kapodak mane, odokké bí sé video sé kintu made for kids mangai sé mane ajon ko légam video ma sé botta botta tani asin kala takgai. Odokké sé video sé aru émpila ajon ko kídídokké video bonai pé mílo, comment ém sin off dak. Mane kapén édé Google AdSense dokké mane bulu advertise dém kompé solai dak sé video so. Karon sé jata kokang kanané, kokang oko video advertise kídém kala dak ji. Édé advertise so kídém so, sé video so upor do solai ka, odokké sé video kídí so, mane ji advertise, mane oko advertise dé sé video so logot do sufficient dak ji, édé video kídí advertise dém so basic solai ka. Émpila, kintu sé kompé view kagela sin, sé besi ké view kané sé poisa kompé income ladung mane. So guys, silo video sém nolu katobo, odokké sémípíné ngokké technical video kídém monetization kapé ipadak ji, odokké Google AdSense dok logot do kapé link ipadak ji, édém pin video kídém kanam légapé ngok sé channel sém subscribe bilangka, odokké siloké video sém ngo sokkolok lepo dubo. Bye.